Colegio La Anunciación de Pereira. La exigencia nos lleva a la excelencia. Devoción y oración a los 1000 Jesús. Colegio La Anunciación Pereira. Como todos los años lo hacemos en el colegio con nuestros estudiantes, en este día donde la Iglesia nos invita al rezo de los 1000 Jesús, los estamos invitando nosotros con gran recogimiento y fervor a que oremos y celebremos juntos en familia estos 1000 Jesús, que nos fortalece para continuar con la cruz que Él nos enseñó a llevar sin desfallecer. Cuando todo nos parece imposible, aquí estamos, implorando su fuerza y sus luces para continuar nuestro compromiso de padres, de maestros y de estudiantes. Unidos salvaremos esta barca que llegará al puerto seguro desde su misericordia infinita. Vamos adelante, con Jesús remando juntos como familia anunciata que reza unida y permanece unida. Con profunda fe unamos nuestras voces y compartamos juntos esta oración repitiendo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdónanos nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase, Señor, tu voluntad, aquí en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos
líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús mi Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús mi Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesucristo en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, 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 Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre.
Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Señor por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Señor por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús, mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, mi Señor por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo.
Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Señor, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús Señor. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús y Jesús por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte, Jesús y Jesús por siempre. Gloria al Padre, gloria al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, mi Señor por siempre. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús mi Señor.
Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Señor por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Señor Jesús. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Señor por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús Jesucristo, Jesús, Jesús mi Señor, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte, Jesús, Jesús, mi Jesús por siempre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste a nosotros.